Jah, või selle 1200-ga? Ei, selle 12 000. Juba selline asi ikka päris nii, noh, ajab asja ära. Muidugi selline laht ei veebipildi jaoks, aga jah, iso on küll päris hästi edasi laht. Edasi arendatud. Muidugi ma ei saa rooma neile veel vaadata. Soft ei ole, jah. Aga see ei kogemus, et liikud seda. Et Euroopa istub parem asja kätte kui lõppi, et tegelikult mis kaamest tehakse koos ka kõikide kellade peadega, mis sinna kaamaks. Otse peale, siis on ka tal kindlasti rõve olla ja see on